Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nola Hatterman Art of Academy, fu di a ben de Ketikoti, hori wan show, wan expo, pe den poti wroko fu si fu dri tenti sma di e go na skoro noso leri drape. Ala den sani di ben de fu si, stonpopki, skedrei nanga ala den sortu sani dati ben de wroko di yosiyoswa meki fu 6 te go miti 12 yari. So disi ben de wan moi okasi gi den bigisma fu den yosiyoswan disi fu si luku san den pikin fu den e meki. Ministri hori taki a tan di a skoro sobun den pikin e tan na baka tapu skoro, na wan sani di ala sma mu poti en skowru na en ondro fu lusu a problema disi. Yu frow, meneer, mama, papa, na oso, ala sma mu du san den mus du, san den kan du fu sreka a problema disi. Efu ala sma du san den mus du, un tan taki nanga unsrefi, nanga wan pikin sani de na en tapu, dan a mus wroko. A ambassadeur fu Singapore di no e tan na Sranan, Karen Tom, makandra nanga Wong Ku Hua, di na Assistant Director of Americas Directory from Singapore, fisiti moi misi Reshma Kuldipsingh fu a ministeria fu Ekonomia Afersi. A fisiti disi ben abi ala fu du nanga a taki di den taki abra tyari nyun sani kon, innovatie sobun, ma owktu fa fu poti sani moro bun a tapu computer, digitalisering, nanga seti ala strukturu fu a tori disi moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.